Tol. Hey! Legit na tayo. Ay, si Madam pala. Ay, Madam. Omar Putuan chapter. Dito nga kamay. Pagano. Kaya malalala na natin. Harap sa Alvin na nakakatawa. Yan, under na. Tol, happy anip. Happy anip, tol. Happy anip. Happy anip, tol. Salute, tol. Happy anip, tol. Anip. Happy anip, sis. Kapatiran. Happy anip. Happy anip, tol. Happy anip, sis. Sis. Okay, kahit naka-live yan, walang problema. Tol, happy anip. Yes! Ito, bigyan mo ito. Tol. Bata mo na yan eh. Tol. Ha? Saglit lang. Kahit tayo na uli. Tol. Tayo na uli. Mapilay, patubay sa buhay.